Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Фӕндараст Сочӕмӕ. Гасситы Мураты тухмӕцӕг бӕлцӕттимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг. Инвестортӕн ӕппӕт информаци республикӕйы экономикон размӕцыды министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд интернет-портал. Чиныджы ахадындзинад ӕгӕрон у. Йӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады тыххӕй арӕзт ӕрцыд конференци. Нӕ республикӕйы спортуарзджыты иу къорд ацӕудзӕн Сочӕмӕ. Уым бакӕсдзысты Гасситы Мурат ӕмӕ кубӕйаг боксер юниор Дуртикосы тохмӕ. Семӕ фембӕлд президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд бафӕдзӕхста, афтӕмӕй уыдон хъуамӕ сӕхи равдисой ӕцӕг ирон ӕгъдауыл. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста дыккӕгӕм февралы райсом 6 сахатыл Хуссар Ирыстонӕй Сочӕмӕ не мзӕххон Гасситы Мурат ӕмӕ кубӕйаг боксер Юниер Дортикосы тохмӕ чи цӕуы, уыдоны. Президент Ирыстоны спортуарзджыты бафӕдзӕхста, зӕгъгӕ, сӕхи хъуамӕ дарой уӕздан ӕмӕ иудадзыг дӕр паддзахад Аланийы ӕвдисой хорзырдыгӕй. Группа поддержки Мурата Гассиева. Фӕнды цӕмӕй хъӕуы мӕхи дзӕбӕх дарот. Куыд ӕмбӕлы афтӕ. Кӕдзӕнӕ хъӕр кӕнут, урок кӕнут, поддержка дӕттут Мурикӕн. Фӕлӕ ӕгъдауджын. Мӕнӕ сагӕй ирон лӕг куыд баимбойдай, афтӕ хъуамӕ дарот. Достойно, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъой адон кӕсӕй ссыдысты, цӕмӕй зӕгъой уойӕ ашы сывӕллӕттӕ сты сӕгдӕр ӕгъдауджын сывӕллӕттӕ, зӕнджын сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ кӕсытӕ ссыдысты уӕртӕ 1000 километрӕй фылдӕр уырдыгӕй уырдӕм. Ӕмӕ сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Ӕрмӕст сымах нӕ уыдыстут Чъребайы. Чъребайы дунейы адӕм уыдзӕн Ирыстонӕй нӕ дихгӕнгӕ Хуссармӕ, Цӕгатыл. Нӕхъӕн Ирыстонӕй дунейы адӕм уыдзӕнис. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ 7 минӕй цъусдӕр адӕймаг нӕ уыдзӕни Ирыстоны. Нӕ зӕрдӕтӕ хъуамӕ раттӕм, цӕмӕй нӕ чемпион фӕуӕлахиз уа. Гасситы Мураты фарсхӕцджытӕ фӕсивӕдон организаци «Единая Алания» сӕргълӕууӕг Коцты Михаилимӕ президентӕн равдыстой 8 метры дӕргъӕн ирон тырыса, кӕцы фӕйлаудзӕн Сочӕйы трибунаты сӕрмӕ. Афтӕ ма ирон ӕмӕ уырыссаг тырысатӕ ӕмӕ худтӕ ирон ӕмӕ Аланияйы фыстытимӕ. Сочӕмӕ цӕудзӕн фӕндзай адӕймаджы сывӕллӕтты хсӕн хуыздӕр боксертӕ, кӕцытӕ хайад истой ӕхсӕнадӕмон турнирты. Цхинвал ӕмӕ Дзауы скъола-интернаттӕй, афтӕ ма Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Ахӕм хъуыды нӕм фӕзындис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕнӕм, кӕдон сӕхи дзӕбӕх ӕвдисынц фыццаг бынӕттӕ нын ӕрхӕссынц нӕ республикӕ, нӕ боксерты, нӕ активистты, общественный деятельты, молодой лӕппуты иууылдӕр. Ӕмӕ сын фӕсивӕдӕн фенын кӕнӕм уыцы бой. Чи зоны, стӕй сомбон уыцы бойы фӕстӕ зӕгъой, мӕнӕ ма ӕз уым уыдтӕн, мӕ уый фӕстӕ сдӕн, дыккаг Мухаммед-Али, дыккаг Тайсон сдӕн, дыккаг Костя сдӕн. Мӕнӕн ахӕм проекттӕ тынг важный сты, цӕмӕй сӕ кругозор нӕ сывӕллӕттӕн дӕр стырдӕр кӕна, уыной, мӕ хуыздӕр тренировкӕ кӕной, мӕнӕн хуыздӕр результаттӕ хӕссой. Хуссарирыстойнаг къордӕн семӕ ӕдасдзинады тыххӕй ацӕудзысты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн Сочӕйы сараздзысты экскурси дӕр. Сочӕйы третий выджыстӕм, сывӕллӕтты дӕр ма нымӕ райсомы кӕнджыстӕм, цӕмӕй сӕ феной Красный Поляна дӕр, уым дӕр нывтӕ сисджысты, видеотӕ дӕр сисджысты, стӕй уый фӕстӕ ащӕуджыстӕм Олимпийский паркмӕ Сочӕйы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр та иу хатт, цӕмӕй феной, что из себя представляет Олимпийский парк, йӕхи сӕ у. Уырдӕм дӕр цокӕнджыстӕм, набережный дӕр, стӕй уже Ледовый дворецы сауджыни, Ледовый дворецмӕ бащӕуджыстӕ, бынӕттӕ сын ӕлхӕд сты, нӕдӕр фӕсте, мӕнӕ ввахс у рингмӕ, мӕ тынг дзӕбӕх сӕ зӕрдӕмӕ фӕсауджын шоу вӕййы, уомӕ уозмӕ Иристоны сывӕллӕттӕ фенуй. Мӕ цӕм ощущение фӕзына, что махӕн дӕр нӕ бон у сомбон нӕ Иристон мӕн ахӕм достойно спредставлять кӕнӕм. Мӕ сӕмӕ спабалит кӕнӕм нӕ мурӕтты тыххӕй. Мах та Хуссар Ирыстон адӕм, кӕцытӕн нӕ бантыст Сочӕмӕ цӕуын, Гасситы Мураты тохмӕ кӕсдзыстӕм бынаты ӕмӕ йын цин кӕндзыстӕм йӕ уӕлахизыл. Сотиты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Сочӕмӕ ацӕудзӕн нӕ исӕн къорд дӕр ӕмӕ нын бынатӕй хъусын кӕндзӕн, цы хабӕрттӕ дзы цӕуа, уыдон. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр раарфӕ кодта республикӕ Науруйы парламенты сӕрдар Сирилу Бурамануйӕн Науруйы хӕдбардзинад ӕмӕ республикӕйы сырӕзтыл фӕндзай азы сӕххӕсты цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. 1968 азы 35 январы ӕрцӕугӕ ахсджиаг историон цауӕй райдыдта уӕ адӕмы ног истори, кӕцытӕ ӕрдӕгӕнусы размӕ равзӕрстой сӕрибар демократон фӕндаг. Мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ паддзахады хсӕн хӕларадон ахастытӕн, уыдон дарддӕр дӕр фидар кӕндзысты. Гасситы Петр йӕ коллегийӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, Науруйы адӕмӕн та сабырад ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Инвестортӕм нӕ республикӕмӕ цымыдисдзинад сывзӕрын кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыд интернет-портал. Уый уыдзӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг информаци, суанг цал адӕймаджы цӕры республикӕйы ӕмӕ дзы цы ӕрдзон уавӕртӕ ис, уыдон. Экономикон райрӕзты министрады хъӕппӕрисӕй Хуссар Ирыстоны баконд ӕрцыд ног интернет-портал. Интернет-хызӕгмӕ информаци хаст ӕрцыд нӕ республикӕйы инвестицион фадӕтты фӕдыл. Уый уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг амалиуӕггӕнджытӕн фадат дӕтты республикӕйы инвестицион уавӕртӕ базонынӕн, ӕххуыс ма сын кӕны сӕ бизнес-проекттӕ реализаци кӕныны нысанӕн бынат равзарынӕн дӕр. Сайтыл бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ ис Хуссар Ирыстоны куыстуӕтты фӕдыл сӕ адристӕ. Инвестпортал, который открыт, он находится пока по большому счету в стадии становления. И там приведены основные, скажем так, параметры, вопросы, которые будут способствовать привлечению в республику инвестиций, в первую очередь внешних инвестиций. Для внутренних инвестиций пока у нас здесь условий не очень много, потому что и крупных производителей здесь не так много, хотя есть и позитивные. Вы можете зайти туда и предварительную информацию получить о государственных служащих, о структурах, которые призваны не только привлекать инвестиции в республику, но и способствовать безопасности и надежности для инвестирования в Южную Осетию. Экономикон райрӕзты министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы инвестортӕ ӕрхоныны нысанӕн. Хуссар Ирыстоны бирӕ цымыдисон проекттӕ саразӕн кӕй ис, уый фӕдыл уӕлӕмхас информацийы фадат ратдзӕн, ацы хъуыддагмӕ чи цымыдис кӕны, уыдоны лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕнынӕн. Вот вся информация о привлекательных для инвестирования предприятиях, да, она будет располагаться здесь. Это и, опять же, местные хозяйствующие субъекты, как, ну, как например, скажем, та же Нахиата, скажем, по производству минеральной воды, есть возможности для развития пивоваренного завода «Алутон», государственное унитарное предприятие. Наши инвестиционные проекты, они будут, надеюсь, будут экономически эффективно действовать, работать на территории Южной Осетии. Это дополнительно создаваемые рабочие места. Соответственно, в перспективе это увеличение доходов в государственный бюджет за счет собственной деятельности, что очень важно. Ну и программа, скажем так, или концепция привлечения инвестиций в Южную Осетию, она будет продолжаться. Хуссар Ирыстоны куыстуӕтты фӕдыл информацийӕ дарддӕр ма сайтыл базонӕн ис паддзахад Аланийы фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр. Афтӕ ма Хуссар Ирыстоны адӕмы нымӕц, ӕрдззоныны, дӕтты, хъӕды фӕсауӕрцты ӕмӕ ма боныгъӕды фӕдыл дӕр, кӕцы ахсджиаг у нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕн. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Сывӕллӕтты уарзондӕр къанфет Киндер-сюрприз зиан хӕссы адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Ахӕм хатдзӕгтӕ сарӕзтой немыцаг эксперттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Ныййарджытӕй бирӕтӕ хатгӕ дӕр нӕ кӕнынц сӕ сывӕллӕттӕн иууыл уарзондӕр адджинаг Киндер-сюрприз цас зианхӕссӕг у, уый. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг немыцаг организаци Foodwatch-ы эксперттӕ басгӕрстой компани Ferrero Киндер-сюрпризы шоколады ӕмӕ ма ацы компанийы рауадзгӕ ӕндӕр ӕртӕ продукцийы сконды кӕй ис минералон тӕфгӕнӕг сойӕгтӕ. Цы продукци басгӕрстой, уый сконды разынд минералон тӕфгӕнӕг сойӕгты стыр концентраци, кӕцытӕ сывзӕрынц нефтӕй бакуысты рӕстӕджы. Уый та зынын кӕны рак. Минералон сойӕгтӕ Сойӕгтӕ адӕймаджы организммӕ хӕлцадон продукттимӕ кӕнӕ косметикон буарадтимӕ бахаугӕйӕ ӕрӕмбырд вӕййынц чырӕгты, ома кълеткӕты рӕзынджыты, фарсыл ӕвзаджы ӕмӕ игӕры. Цы басгӕрстытӕ ауагътой, уыдоны хатдзӕгтӕ равдыстой, ацы буарадтӕ кӕй бахъыгдарынц ахсджиаг органты ӕмӕ кӕй зынын кӕнынц рак. Иууыл тӕссагдӕр та сты сывӕллӕттӕн. Эти минеральные масла считаются продуктами вторичной обработки, они образуются при нефтеобработке в данном случае. И помимо шоколада они на самом деле находятся еще много где. Допустим, в той же самой косметике, это и уходовая косметика, и даже в кремах находится. Поэтому, конечно, надо быть настороже, читать внимательно состав продукции, которую мы потребляем, наносим, применяем ежедневно. И, конечно, следить за концентрацией, потому что это тоже важно. Процентное соотношение этих минеральных веществ, на это тоже надо обращать внимание. Но я посоветовала нашим родителям ограничить своих детей от чрезмерного увлечения и потребления шоколада, потому что сам шоколад и даже без минеральных вот этих масел, он не очень полезен, мягко говоря, и может вызывать, очень часто дает и аллергические реакции, которые проявляются в виде острой крапивницы, в виде атопического дерматита. И что очень важно, я хочу это подчеркнуть, что детский организм до 6 лет, он не требует поступления шоколада в таком количестве. То есть то сладкое, тот сахар, который необходим для детского организма, он в достаточном количестве содержится в тех же самых фруктах. Инженер-технологты хъуыдымӕ гӕсгӕ, тӕфгӕнаг сойӕгтӕ шоколадмӕ фӕхӕццӕ вӕййынц алыхуызонӕй. Зӕгъӕм, шоколад цӕмӕй аразынц, уыцы хъомыс ласыны рӕстӕджы. Тӕссаг ма у, кӕм тыхт вӕййы, уыцы ӕрттиваг цъар дӕр. Канцерогентӕ, гӕнӕн ис, ма бахауы шоколады мидӕг, йӕ цъарыл цы нывтӕ вӕййы, уыцы ахорӕнтӕй дӕр. Продукци уадзыны рӕстӕджы ӕртаджы буарадтӕ шоколадмӕ бахауынӕн гӕнӕн нӕй. Может быть, сговор или преступная халатность. Просто так это не может туда попасть, потому что продукция на заводы поступает сырье, сертифицированная, вплоть до упаковки, вплоть до тары, которой она поступает, да, сертифицирована. Плюс, зная методику работы, тем более такого серьезного предприятия, европейского уровня, мирового уровня, у них на самих заводах даже проводятся выборочные анализы. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕфтиаг райсыны нысанӕн амалиуӕггӕнджытӕ сӕ хъус нӕ фӕдарынц сӕ рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ. Цӕмӕй фӕлхасгӕнджыты ацы тӕссаг продукцийӕ бахъахъхъӕной, уый тыххӕй немыцаг фӕлхасгӕнджыты бартӕхъахъхъӕнӕг органтӕ фехъусын кодтой сӕ басгарынады тӕссаг хатдзӕгты тыххӕй, фӕлӕ куыстуат не сразы канцерогенон шоколад фӕстӕмӕ раздахыныл. Ныр корпорацийӕн тӕссаг у серьезон зианӕй. Цалынмӕ къухдариуӕгады куыд бафхӕрой, уый скъуыддзаг цӕуа, уӕдмӕ та ныййарджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ сӕ сывӕллӕтты бахизой рӕсугъд цъӕртты тыгъд зианхӕссӕг адджинӕгтӕй. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъдабон. Технологитӕ куыдфӕнды размӕ куы цӕуой, уӕддӕр уыдзысты чиныгкӕсджытӕ. Ӕмӕ кӕд компьютер ӕмӕ ӕндӕр ахӕм техникӕйы фӕзындимӕ чиныгкӕсӕджы нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр йӕ ахадындзинад нӕ фесӕфдзӕн. Чиныджы ахсджиагдзинады тыххӕй конференци арӕзт ӕрцыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Компьютертӕ ӕмӕ интернеты фӕзындимӕ чиныгкӕсджыты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хсӕн. Чингуытӕ фылдӕр кӕсынц интернеты хызӕгты. Цавӕр нысаниуӕг ис нӕ дуджы чиныгӕн, ахӕм темӕйыл конференци уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыр библиотекӕйы. Конференцимӕ фӕхуыдтой парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрийы, фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитоны ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдоны нымӕцы чиныгкӕсджытӕ дӕр, кӕцытӕ арӕх ӕрбацӕуынц библиотекӕмӕ ӕмӕ фӕкӕсынц алыхуызон литературӕ. Хуыгаты Мадинӕ чингуытӕ кӕсы рагӕй фӕстӕмӕ, уӕлдайдӕр та ирон фысджыты, ӕмӕ бахатыд скъоладзаутӕм, цӕмӕй чиныг сӕхицӕн бауарзын кӕной ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ. Чиныг у адӕймагӕн йӕ развӕндаг чи уынын кӕны ӕви ма чингуытӕ куы нӕ фӕрсӕм, уӕд сӕрды фӕстейӕ баззайдзыстӕм. Ӕз бузныг дӕн нахуыр адӕмӕй. Уыдон чингуытӕ куы нӕ фарстаиккой адӕмон, мӕнӕ нӕ фарсмӕ афтӕ нӕ бадиккой, фӕлӕ фарстой иуыл бӕрзонддӕр ӕмӕ ахуырдӕр чи уыдис, хӕудон чингуытӕ. Мӕ стыр бузныг. Парламентон комитеты сӕрдар йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дуджы чингуытӕ ссарын зын нӕу ивгъуыд азтӕм абаргӕ. Уӕд-иу литературӕ ссарын тынг зын уыд. Лӕууыдысты-иу сӕм рады, ӕмӕ ныр мах алчидӕр хъуамӕ пайда кӕна йӕ уавӕртӕй ӕмӕ арӕхдӕр цӕуа библиотекӕтӕм. Интернет мӕнӕ куыдӕй зӕгъон, дӕхи ирхӕфсыс ӕндӕрджын ис, мӕ чиныгмӕ та чиныг куы райсай дӕ къухмӕ, мӕ чиныг куы кӕсай, уӕд уый та зонды чырын. Нӕ фыдӕлтӕ нуздӕрӕй зӕгъой, сӕмӕ зӕрдтофтӕ, уый, дам, чиныджы зоны. Чиныджы чи зоны, зонгӕ ӕви кӕнинӕ та ницы зоны. Конференцийы хайадисджытӕй алчидӕр радзырдта чингуыты нысаниуӕджы тыххӕй. Чингуытӕ кӕсгӕ мах фыццаджыдӕр исӕм ӕхцондзинад, базонгӕ вӕййӕм фысджыты сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ дзы нӕхицӕн райсӕм царды кӕмӕй спайда кӕнӕм, ахӕм хъуыдытӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Горӕты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ 40-ӕй фылдӕр хайад райстой Нарты кадджытӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты нывкӕныны марафон «Нартиадӕ». Сахаты мидӕг сывӕллӕттӕ ахуырстой Нарты кадджыты хъайтарты нывтӕ. Уый ӕмрӕстӕджы сывӕллӕттӕ кастысты Нарты кадджытӕй скъуыддзӕгтӕ. Скъолайы агъоммӕ ӕмӕ райдиан ахуыры кары сывӕллӕттӕн ахӕм альбом у фыццаг куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Йӕ автор у газет «Республикӕ»-йы редактор Хъоцыты Андрей, нывгӕнӕг та Дзӕнӕттаг Джуссойты Инал. Сегодняшнее мероприятие организовано Министерством культуры Республики Южная Осетия. Это мероприятие мы проводим первый раз. Значит, дети с художественной школы детской, с лицея искусств, воспитанники школы Альбион, в общем, все желающие, кто хотел, пришли сегодня раскрашивать раскраски по мотивам нартских сказаний, которые были выпущены нашей газетой «Республика» по редакции Андрея Кочиева. Не конкурс у нас, просто вот мы стимулируем детей к тому, чтобы дети занимались живописью. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 5 градусы уазал, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 0, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 1 градус уазал ӕмӕ ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.